Hola chavos, ¿qué tranza? Este es nuestro quinto video tutorial ya de beatbox. Espero y les estén gustando y los estén practicando. Bueno, a lo mejor les voy a poder llegar a caer algo mal, porque como se podrán dar cuenta, soy chiva. Podrán haber algunos tipos rivales, aguilillos, que, que ya les empieza a caer mal, pero de todos modos van a aprender, no se preocupen. Bueno, en este video tutorial lo que vamos a ver ahora son efectos de sonido, ¿ok? Vamos a ver, no sé cómo se dice en inglés, creo que es sound effects, algo así, pero son efectos de sonido lo que vamos a ver. Vamos a ver dos. El primero va a ser el de cómo hacer el sonido del helicóptero y el otro va a ser el de la sirena de una ambulancia, ¿ok? Bueno, vamos a empezar con el helicóptero. El helicóptero es fácil. Lo único que tenemos que hacer es con la boca cerrada, o sea, los dientes, vamos a hacer con la lengua, con la boca cerrada, los dientes, atrás, un tucu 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 tucu. Así, vamos a empezar desde bajito, el tucu tucu tucu, y lo vamos a ir aumentando, aumentando, así como para que haga el efecto de que viene lejos, se va acercando, se va acercando, se va acercando y se va alejando otra vez. Entonces empezamos bajito, aumentamos, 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 lo sostenemos un rato y luego bajamos el tono. Va a sonar algo así. Algo así. Lo pueden practicar más para que les salga más fuerte, ¿ok? Otra vez es fácil, con los dientes cerrados es tucu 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 tucu. Empiezan desde bajito, le van aumentando y luego le vuelven a bajar, así. Ese es el helicóptero. Obviamente con un micrófono y con un bafle, pues suena más chido, ¿no? Porque el micrófono distorsiona la voz y el sonido y hace que suene más fuerte y mejor, ¿ok? Ahora el de ambulancia también es fácil, sencillo. Aquí lo que vamos a ocupar es como la melodía, la pura nariz. Vamos a ocupar la boca, pero muy poco. Aquí vamos a ocupar la nariz. Igual, lo que vimos en el video pasado. El agudo. Es agudo este sonido. La boca nada más la vamos a ocupar así como abriéndola y cerrándola para que le podamos dar así como un tonito más presentable. O sea, para que no suene tan seco el sonido de la ambulancia. Porque, bueno, el sonido consiste en lo siguiente. Hacer así. Así. No sé si alcanzan a escuchar como con la boca abriéndola y cerrándola. Como que suena así como una tipo gotita. Que le da más personalidad al sonido. Si lo hacemos con la boca así sin moverla, sí suena, pero no tan padre. Suena así. Y suena muy simple, muy feo. Y así abrimos y cerramos la boca, le da ese sonidito como de gotita que suena mejor, así. Suena diferente. No es mucha la diferencia, pero sí suena mejor así, abriendo y cerrando la boca. Bueno, chavos, pues practíquenlos. Los pueden meter en un ritmo, sí los pueden meter, pero es muy poco probable que se ocupen en un ritmo. Pero pues si tienen ingenio y esa creatividad para poderlos clavar en un ritmo, pues quedan muy bien, quedan muy chulos ahí. Bueno, pues los veo en el próximo video tutorial y no olviden suscribirse, comentar si les gustó el video, una manita arriba y los veo en el próximo video tutorial. Nos vemos.